Guys, magisa kog dabong with tinapa. So, gisa na paglamat. Lamat-lamat na sad. Yan guys, gisaw na tong lamat. Oh, dabong na yan. Ayan guys. Nagulan na ako tinapa. Tinapang alami. Kuho jud mayo. Oh, diba? Nakadubo na jud ko dabong guys. Yan na ni akong favorite. Yan. Ayan na si dabong. Dabong with paksiw. Ako'y Paris paksiw isda guys. Luto ng dabong guys. Kalami. Paksiw, luto na sad. Ayan. Bye guys. Thank you for watching.